Сӑмахпа ӑста усӑ курса вулакан, итлекен, куракан патне хыпара вӑхӑтра илсе ҫитерекенсем, паллах, журналистсем. Пирӗн республикӑра вӑй хуракан журналистсем хӑйсен професси кунне ҫулсерен кӑрлач уйӑхӗн 3-мӗш канмалли кунӗнче уявлаҫҫӗ. Ӑна Хыпар хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ тухнипе ҫыхӑнтарнӑ. Черетлӗ уяв та анлӑ та савӑнӑҫлӑ иртрӗ. Сирӗн калем ялан ҫивӗч пултӑр, вӑл тӗрӗссине ҫеҫ тата пурнӑҫа тӗрлӗ енлӗ ҫутатса пытӑр малашне те. Ҫапла пултӑр. Хаҫат-журналта, радио е телевиденинче вӑй хурать журналист. Вӗсем пурте пӗр тӗллеве пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсен яваплӑхне туйса кашни пулӑма, кашни пӗлтерӗшлӗ хыпара халӑх патне витӗмлӗ те васкавлӑ илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кулленех тӗрлӗ ҫынпа хутшӑнма, тӗрлӗ лару-тӑрура ӗҫлеме тивет журналистӑн. Театр, ӳнер, ҫав вӑхӑтрах политика, экономика, спорт е медицина пирки пӗлме тивет. Эпир халӑха килӗшекен материалсем кӑларма тӑрӑшатпӑр. Паянхи кун мӗн пулса иртнипе пӗрлех, районта мӗнле пулӑмсем пулнипе пӗрлех эпир халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене те ҫутатса пама тӑрӑшатпӑр. Вӗсене критикӑллӑ материалсем теҫҫӗ. Тата унпа пӗрлех саламсем те кӑларатпӑр, ыйту-хуравсем те, ҫав хушӑрах тӗрлӗ сӗнӳ-канаш та. Халӑх килӗшмест пулсан ҫырӑнмастчӗ пуль, хаҫата ҫырӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та эпир малалла та вӗсене килӗштер тесе ӗҫлесе пыма тӑрӑшӑпӑр. Професси уявӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ӑшшӑн саламласа чи ыррине сунчӗ. Уяв ҫулталӑк тӑршшӗпе пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетме, малалла тата та пысӑкрах, ҫивӗчрех тӗллевсем лартмалли самант та пулса тӑрать, терӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Республикӑри районсемпе хуласенче радио, телевидени пӗлтерӗшӗ, хаҫатсен витӗмӗ те пысӑк. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура яланхи пекех хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлакан, ӗҫре палӑрнӑ журналистсене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те. Андрей Шоклев оператор Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Наци телевидени редакторӗ Татьяна Трофимова, Марина Макарова, яваплӑ редактор, тӑван радио редакторӗсем Анжелика Григорьевӑпа Снежана Тимофеева информаци политикин министерствин хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани директорӗн ҫумӗн Александр Магаринӑн «Самана» кӑларӑмне Ҫемен Элкер ячӗллӗ премипе палӑртрӗҫ. 2019 ҫулта «Самана» кӑларӑмра 20 ытла ҫын пулчӗ хӑнара, анчах та тӳрех палӑртса хӑварас килет. Малтан палӑртса хунӑ ҫынсем пурте пулман-ха, ҫакӑнпа та ӗҫ малалла пырӗ тесе шутлатӑп. Тумалли чылай, тӗл пулса калаҫмалли ҫынсен йышӗ пысӑк. Хамӑр пултарулӑх ушкӑнне тав туса малашнехи ӗҫе тӗплӗ тӑвас килет паллах. Ӗҫре ҫеҫ мар, журналистсем тӗрлӗ енлӗн пултаруллӑ. Шӑпах та сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ хӑйсен ӗҫне чунтан юратакансем. Сумлӑ ята, хисеп хутне тивӗҫни вара пурнӑҫланӑ ӗҫе хак пани ҫеҫ мар, малалла та тӑрӑшса, яваплӑха туйса хавхаланса ӗҫлемелли сӑлтав пулнине палӑртрӗҫ сцена ҫине тухакан ӗҫтешсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Игорь Зверев.